Ar gyfer yr ail ddosbarthu'r Busych Duon Cymreig ac Arfon Williams o Gwm Tir Mynach yn gwmni o hyd ac Arfon i ni gyda'r boes mowr fan hyn, y pwysau mowr, mae yna glamp o fustich o'n blaenau ni'n does? Oes, mae yna pwysau arbennig o dda fan hyn yma o. Wel, mae rhan fwy nhw'n 700 kilo. Mae diwedd y 6 anoedd. Fyny 7, 6, 8 ydy yma. Rhyfeddol. A maen nhw'n dod o Sir Gar, i ni'n gweld 2 fustich gan Ben Reynolds o Sir Gar. Mae yna 2 fustich o Ynys Môn efo Dyfnall Tews. A un o Geredigion, Elgan Evans. Wel, dyna fo, mae'n Cymru Ben Baladr yn y sedd yma. Yn dywi wir, ac Elgan wedi cael llwyddiant bore yma gyda heffer. Do. Ac fydd e'n gobeithio am garden goch arall. Wel, fi'n mynd yn dipyn o gamp ys e. Dydy gwir. Jason, wir mynd i'n gweld fan hyn yn beirniadu yn ei siaced smart ar dei las a'i sbectol ymlaen ac yn pwyso mesur ac yn cael ei ddwylo ar y bustich yma ac yn chwilio am y cig yn y llefydd cywir yn dyferfon. Ie, dyna'n union mae'n gwneud. Mae'r gwartheg mae wedi'i paratoi mor dda. Hynny di, trwy drimio ag ati, wedyn mae fo sydd yn cael rhoi y llaw. Fo sy'n gwybod yn union faint o gigs sydd yna. Dim ond dyfalu dyn ni'n gallu gwneud. Yn union. Achos mae yn bosib, wel dim twyllo, ond os ych chi'n dda'n trimo ac yn gwybod eich gwaith, mae'n bosib cuddio ambell i ffeileddau fan hyn a fan draw. Wel, rhyw ychydig. Rhyw ychydig. I ryw bwynt. I ryw bwynt. Mae rhaid i'r cig fod yna i fod yn iawn. Wrth gwrs. Yn amlygu'r rhinweddau gorau trwy drimio. Ond mae'n y ddau fan hyn, heb dwtsiad yn nhw gwbl. Y ddau ar y canol. Dyn nhw wedi trimio dim wedi tocio dim ar eu pennau nhw. Mae nhw'n hollol naturiol. A pam lai, de? Wel, pam ddim. Mae'n rhaid neis i weld yn dweud. Ni gweld y gynffon. Ynddi ni, ti'n bod y gynffon wedi cael ei thrimio. Na, mae'n lawr i'r gwylod. Ni gweld y blewyn hir, cyrliog o hyd. A mae yna rhywbeth reit braf am hynna, does? Dangos cledwch yn yr blewyn, de. Ie, braf ar y teg. Mae nhw'n, wel, dim yn ei dillad gwaith, ond yn ei dillad naturiol. Naturiol. Wedi cael ei golchi wrth reswm, ond ddim di siafio'r pen. Na, dim byd. Mae'n iawn, pam ddim, de. Pam ddim, yn union, pam ddim. Ond Eidon da fan hyn efo Elgan i'n gweld, jyst yn cael y goes dan y lle cywir. Mae Elgan yn un da yn baratoi yn ei filiad, de. Mae'n gig arbennig ar hwnna, dydy gwir. 768 kilo. Ie, de. A dyma'r mwyaf, dyma'r tala. Na, dwi'n edrych, mae'n cario'r cig yn dda, dwi'n cario'r pwysau na'n gywir ac yn dda iawn. Gefn arbennig yn ymwneud. Yn dos edrych, a hyd. I'r ysgwydd yna, de. Lled yr holl ffordd ymlaen, oes dad. Be sy'n mor arbennig am y bryd yma, Arfon? Be sy'n gwneud y gwartheg duon yma mor arbennig i chi? Wel, y cledwch i ddechrau ffwrdd, fod e. Yr gallu fagu llo ar ychydig o fwyd neu glaswell o sydd yma'r ansawdd gorau, de. Wel, mae dyna sy'n holl bwysig lle, y lleithog, y fuwch lleithog sy'n mynd i magu llo. Dyna di'r rhinwedd bwysig honni wrth gwrs, de. Ac yn weddol dawel hefyd o ran i trin a'i handlo. Hawdd i'w handlo wrth gwrs. Ac yn para. Wrth gwrs. Para blynyddoedd, mae'n fyw. Ac medyn magu llo croes, ynddo. Cystal ac unrhyw. Ydy. Mae'n wartheg croes ar le, allan o fuwch ddyn, dod i'r farchnad yn dod â lle, de. Maen nhw'n werth i gweld. Maen nhw'n werth i gweld. I ni'n gweld lot o bobl yn croesi nhw gyda limos ag ati hefyd ac yn cael lloi arbennig allan ohonyn nhw. A mae hwnnw'n groesiad arbennig ar gyfer heffer bychod magu ar y croesiad. A wedi'n rhoi glas nôl ar honno. Ti'n cael buwch siw potensial llo. Siw potensial o bosib ydyn nhw. A llaeth wedyn o'r fuwch ar sgwrn o'r cryfder na'n dyfer pwer. Na, maen nhw'n fryd arbennig iawn ac yn codi calon rhywun fel chi Arfon sydd yn cadw biches pedigree bir adre. I weld yn niferoedd mor gryf yn y ffair efo'r effrod a'r bustich eleni. Mae'n rhoi hop i'r bryd ac i'r diwydiant yn yma. Ydy, heb os. A beth sy'n bwysig cech na byd, mae bobl ifanc a diddordeb yn yma, de. Ydyn, yn union. Mae'n bound o bara. Os y bobl ifanc a diddordeb yn y gwartheg yma. Mae'n obeth. Yn union. Wel, mwy o gystadlu i ddod ac ewn i weld nawr ble eith y garden goch yn y man. Dowch nôl ato ni. Ddeg ato ni yma yn y ffair ei ar gyfer ail ddosbarth y Busych Duon Cymreig ac Arfon Williams. Mae'r beirniad Jason Wirem wedi tynnu nhw fewn i'w llinell a mae Elgan ar y brig unwaith eto, dwi'n meddwl, yn dweud? Argo, ie, mae'n cael sioe a hanner, dydi. Yn diwe just.
Ond mae o'n anifel arbennig, dydy. Y bystach trwman y dosbarth, 768 kilo. Ond dwi'n amau bod hi'n reit agos rhwng cyntaf ail wedi dweud yn ben fystach hynod o daclus. A mae hwnna'n pwyso o'r rei da hefyd, dwi'n meddwl, dydy. 753 kilo yw'r un yn ail safle. Elegan ydi chael ei, dwi'n meddwl. Ydy wir, y beirniad yn hapus i feddwl, y garden goch yn mynd i Geredigion unwaith eto. Ac Elgan Tinant yn cael ffair ei uwchofio, yn ennill efo'r effer yn gynharach, a nawr yn ennill gyda'r bystach. Llongyfarchadau mowr iawn iddo fe. Gwych iawn, a diolch ar fod am eich cwmni. A'ch arbenigedd. Gwych iawn, diolch yn fawr.